Bismillahirrahmanirrahim. A'maluhu, bermulo segalo amale-amale bagi Abu Bakar. Ha, tu makno a'maluhu, bermulo segalo amale-amale dan tugase-tugase bagi Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Amale Abu Bakar ni fi khilafatihi, pado ketiko dio jadi khilafah. Ha, dio tu jadi pengganti daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, jadi makno selepah daripado Abu Bakar dio jadi sakni tu, jadi gapo? Ha, jadi khalifah ganti pado Nabi sakni tu. Ha, tu makno a'maluhu fi khilafatihi. Ini ialah duk bicaro salah tak, hazihi bahthu a'malihi fi khilafati. Takdir je lah. A'maluhu ay hazihi bahthu a'malihi fi khilafati, takdir tu. Bermulo ini ialah nok bicarokan akan segalo amale-amale dan tugase-tugase bagi Abu Bakar, yakni pado ketiko dio jadi pemimpin ganti daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, boleh mulo. Awwalu amalin bada'a bihi Abu Bakrin. Bermulo awal-awal dan permuloe kijoe, dan tugase Abu Bakar ketiko yo jadi khilafah ataupun yo jadi khalifah sakni tu. Deh. Bada'a bihi, yang telah mulailah dengan dio, dengan amalin ataupun ana amalin. Bada'a bihi, memulailah dengan dio dengan amalin ataupun awwali amalin, permuloe bagi amale ni, Abu Bakrin, oleh Abu Bakar. Gapo dio amale Abu Bakar hok mulo-mulo? Dio tugase hok mulo-mulo selepah dio tu ambik jawate, selepah pado dio tu jadi pemimpin, selepah pado dio tu jadi ketuo ganti pado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tasyiru jaishi Usamata ibni Zaidin. Baco molek. Jaishu Usamata. Baco itu tu ismul lazi la yansarif tu. Jaishu Usamata ibni Zaidin. Tasyiru jaishi Usamata ialah mempermudahlah oleh Abu Bakar. Jaishi Usamata, akan tentera bagi Usamah. Ha, Usamah ibni Zaidin, yakni anok bagi Zaid. Ha, tu ore panggil kijoe hok mulo-mulo bagi Abu Bakar selepah daripado dio jadi tentera, nah, mako Abu Bakar sakni tu mempermudah daripado tentera bagi Usamah. Alladhi kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Tentera bagi Usamah na, alladhi kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Yang telah adalah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, jahhazahu, membuat persiapan Nabi. Ha, buat tajhiz Nabi. Ha, dah buat cadange Nabi sakni tu, ila Abna, gi kepado Abna. Ha, dah. Makno kato tentera hok Nabi wak cadange, wak persiapan untuk gi pado satu tempat yang bernamo Abna. Kemudian royak kato Abu Bakar sakni tu memulaikan dengan tugase dio, dengan kijoe dio mulo-mulo selepah pado dio bertanggungjawab, jawate kuaso dio tu, mako dio mulakan mulo-mulo kijoe untuk mempermudah tentera bagi Usamah bin Zaid, hok yang telah adalah Nabi tu wak persiapan untuk nok gi mano? Nok gi pado Abna. Jadi ketiko tu Nabi wak cadange tentera bagi Usamah nok gi pado Abna. Tapi Nabi tu gi wafat dulu. Nabi sallallahu alaihi wasallam gi wafat dulu. Mako makno tu kijo tu jadi duk tarok. Ha, deh. Asalnyo tentera bagi Usamah ni satu ore panggil tentera, akak te tentera, akak te daripado ore panggil tentera Usamah ni, Nabi nok akak akan tentera ini, nok suruh akan tentera ini gi pado Abna. Deh, Nabi wak persiapan. Tibo-tibo di celah tu Nabi tu gi wafat. Mako apabilo Nabi tu wafat, mako selepah daripado Abu Bakar naik jawate jadi pemimpin ganti Rasulullah, mako Abu Bakar menyelesaikan kijoe hok duk telekak maso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepah tu, walam yathnihi, dan tidok jadi menegoh. Ha, tok jadi menegoh. Tengok molek budok ni. Walam yathnihi, dan tidok jadi menegoh, tidok jadi mempertahan ni akan dio, akan Abu Bakar. Takdir molek. Walam yathnihi, dan tidok jadi menegoh akan dio, akan Aba Bakrin, an dzalika, daripada demikian itu, demikian tasyiri jaisyi Usamata, daripada mempermudah tentera bagi Usamah bin Zaid, tak jadi menegah, ma hasala fa'il. Fa'il bagi lam yasni, tak molek. Wa lam yasnihi, hi tu maf'ul dio, ma tu fa'il. Dan tidak jadi menegah akan dio, akan Abu Bakar, hi tu Abu Bakar, an dzalika, daripada demikian itu, demikian gapo? Tasyiri jaisyi Usamata ibni Zaid. Jadi tak jadi menegahi, tak jadi pertahane, tak jadi masalah gapo? Menegahi pertahane, masalah gapo? Yakni akan Abu Bakar daripada nak mempermudah tentera bagi Usamah, ma hasala, oleh barang, jangan duk nyenera weh. Oleh barang hasala, yang telah hasil ia barang. Barang tu ado hasil gapo dio, barang ado hasil? Baye. Minal ittirabati, daripada duk bergelombang-gelombang. Jadi ittirab duk gelombang. Perak gelombang. Duk jadi masalah, duk jadi masyakil dalam negeri Madinah. Pah gini, tengok gini. Puak nera belake tu, tagi tu suruh baca neh. Dah jadi kan? Jadi pada selepah daripada Nabi tu wafat, maka negeri Madinah yo kocok. Supo kito tu apabila mati tok guru, pondok tu kocok. Mati tok ime, kapung kocok. Ha, jadi gelombang. Mung lah tu, ku lah ning, aku nok tok ime baru demo ning, puak ni kato ku nok demo ning. Dah, ha, mano jadi gelombang. Jadi berkocok. Jadi orang panggil berkelang kabut di dalam tempat tu. Ha, dalam kalau kampung pemimpin tu mati, nayuk mati, berkelang kabut. Pakak aku nok orang ku jadi nayuk. Demo ni ku nok orang ku jadi nayuk. Jadi berkelang kabut, jadi masyakil, jadi orang panggil ittirab, bergelombang-gelombang lah. Ha, supo tu juga ketika wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dalam Madinah tu jadi gelombang. Gelombang ke mano? Jadi masyakil sebab duk berebut masalah tentera. Demo masalah nak jadi pemimpin, demo ni kata, "Hi, Ali lah patut jadi pemimpin sebab dia tu pupu ngan Nabi. Pah dia tu awal-awal orang masuk Islam daripada budak." Kata setengah Umar hak patutnya, kata setengah Muawiyah, pah jadi gelombang weh. Pah tiko tu, ramailah daripada orang muslimin, daripada orang hak beriman ngan Allah, gi jatuh jadi murtaddun, jatuh ugamo semula. Ha, tu orang panggil ittirab. Duk bergelombang-gelombang lah iyo pada ketika Abu Bakar saat ni jadi pemimpin. Walaupun gelombang dalam Madinah, walaupun masyakil dalam Madinah, maka Abu Bakar tak heran. Tak padu, tak peduli, maka lah mano Abu Bakar nak menetap juga, nak menegak, nak wak lagu mano, nak mempermudah tentera Usamah, hak Nabi duk cedek nak gi pada Abna. Abu Bakar tak heran. Ha, tu makna tu, walam yasnihi an zalika ma hasala minal ittirabati, daripada bergelombang-gelombang lah ia dan berkucoh-kucoh ia. Gelombang di mana? Fi biladil Arabi, pada negeri Arab itu. Tu jadi gelombang. Hak luar Madinah pun mung lah tu ku lah ning, hak duk dalam Madinah mung pesing tu ku pesing ni dah. Bila kata bergelombang ni, ha, tak luk. Aqiba wafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pada mengiringi, selepah daripada mati dan wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, deh. Selepah daripada wafat Nabi dan pula mati Nabi, maka manusia selepah pada tu jadi gelombang ping nera. Nera ke ping? Ha, lepas daripada mengiringi wafat Rasulullah saat itu, sahabat tu jadi gelombang weh. Dalam kota Madinah, negeri-negeri Arab tu jadi gelombang. Pakat duk berebut pemimpin. Ha, mung lah tu ku lah ni. Hak jatuh ugamo pun ramai. Daripada orang Arab saat itu ramai jatuh ugamo. Ha, sebab tu Sayyidina Umar tahi, Abu Bakar tak leh dah. Ni nampak nak selerak dah dalam Madinah ni. Ramai orang jatuh murtad sebab Nabi tu wafat. Semua pakat kembali pada ugamo kafir semula. Nak wak guano ni? Abu Bakar lagi kata, "Kembalilah kamu kepada ugamo Islam." Kelik semula, mengucap semula, rujuk kelik semula. Puak ni tak dengarkan Nabi, tak dengarkan Abu Bakar. Abu Bakar isytiharkan perang. Ha, dah isytiharkan perang, tengok. Wa qad talaba ba'du kibaril ansari. Dan sesungguh telah menuntutlah ba'du kibaril ansari, oleh separuh dan setengah daripada pembesar-pembesar Al-Ansari, ore-ore Ansar. Ha, deh, mako menutup ti dan tutup daripado Abu Bakar, royak Abu Bakar, cerito pado Abu Bakar, oleh setengoh daripado pembesar-pembesar ore Ansar. Sapo dio ore Ansar? Yakni puok-puok Madinoh. Adopun ore berpindoh hijroh daripado Mekoh, mari pado Madinoh lepah pado Nabi, ha, mari denge Abu Bakar, ataupun belum daripado Nabi Abu Bakar nok mari, puok ni mari doh, itu ore panggil Al-Muhajirin. Dan tutup oleh setengoh daripado pembesar-pembesar Ansar ini ore Madinoh, ala lisani Umar ibnil Khattabi, di atah lidoh dan di atah cakap pe, ha, bagi Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab kato, "Tak leh Abu Bakar, kito nok duk lok lagu ni, nok halok duk gini, duk jadi masyakil, duk jadi bergelome di dale koto Madinoh, kito nok lok mace ni tak leh doh," kato Umarnyo. Mako ore meneh, ore-ore Ansar ambekkan denge lidoh bagi Umar, denge cakap pe Umar, gi kecek nge Abu Bakar weh. Ha, deh. Tutup te setengoh daripado kibari Ansar di atah lidoh dan cakap pe bagi Abu Bakar, sebut atah lidoh cakap pe Umar lah. Mako dipaka, dibuat paka oleh puok setengoh Ansar, pembesar Ansar gi royak pado Abu Bakar. Min Abi Bakrin. Ha, tutup oleh setengoh daripado pembesar Ansar kerano cakap pe Umar daripado Abu Bakar sat ni. An yuwalliya. Ha, maf'ul. Tutup gapo puok Ansar, pembesar-pembesar Ansar. Tengok weh. Tutup an yuwalliya. Bahawaso memperentohlah iyo, iyo Abu Bakar. Bahawaso Abu Bakar tu memperentoh imaratal jaishi, akan mengajok satu tentero. Ha, suruh Abu Bakar tu mengajok, menyuruh. Ha, gitu. An yuwalliya, memperentoh, imaratal jaishi, akan menyuruh dan mentitoh, al-jaishi, akan satu tentera, rajulan, akan seorang laki-laki. Ha, jadi Umar kato, napoknyo Abu Bakar duk bergaduh nok menyelesaikan tentera bagi Usamah. Sebab apo? Kerano tentera Usamah ni Nabi nok hata gi pado Abna. Belum pado Nabi tu wafat. Belum pado Nabi tu mati. Kemudie Abu Bakar nok menyelesaikan masalah ni. Bahkan negeri Madinah duk gelome, negeri Madinah duk jadi masyakil, negeri Madinah tu ado bermasalah. Mako Umar kato, napok-napoknyo keno latih ore lain tu daripado tentera, daripado tentera pulok. Ha, tentera ni satu ore pimpin tentera ni, rajulan, akan satu orang lelaki. Satu orang laki-laki mano? Asinnah, yang terlebih berumur ia. Pasal molek. Asinnah, yang terlebih berumur ia, yakni umur terlebih tuo. Min Usamata, daripado Usamah. Ha, deh. Umar kato, napok-napok kito keno latih satu tentera, lagi pulok pemimpin tentera, ataupun qaid bagi tentera, แม่ทัพ tentera tu, deh, ore terlebih tuo daripado Usamah. Apabilo setengoh daripado Ansar tu royak kepado Abu Bakar, suruh retohkan satu retoh, suruh perentoh satu gapo, suruh, titoh kepado tentera satu ore laki-laki lebih tuo pado Usamah, faghadaba. Ha, tengok. Mako marohlah. Ha, mako marohlah Abu Bakrin, oleh Abu Bakar. Abu Bakar duk bergaduh nok mentajhizkan, nok mempermudahkan tentera duk terlekak pado maso zame Rasulullah nok latih gi pado Abna. Tibo-tibo Umar kato, keno latihkan tuo ataupun qaidu bagi al-jaish ataupun pemimpin jaish tu keno seore laki-laki terlebih tuo daripado Usamah. Mako Abu Bakar pun marohlah. Ha, deh. Faghadaba Abu Bakrin, mako marohlah oleh Abu Bakar. Hatta qama wa qa'ada. Hinggo bakik bangun iyo, iyo Abu Bakar, bakik bangun. Bakik bangun Abu Bakar, wa qa'ada, duduk iyo, duk bakik bangun, bakik bangun kerano maroh kepado setengoh daripado, nah, sahabat-sahabat daripado golongan Ansar, royak kato Umar, royak mace ni, Abu Bakar pun maroh, bakik bangun, bakik bangun, nyatok duduk, nyatok naik, berdiri duduk, berdiri duduk, bakik bangun duduk. Ha, nok maroh. Duk-duk bangun, duk-duk menyatok, duk-duk bangun. Nok marohnyo kepado masalah fikrah dan pemikire, kawe nok letok doh Usamah sebagai membawa pado pemimpin gi pado Abna, mari pefikrah bagi Umar, dan tutuplah oleh setengoh daripado Ansar, royak kato, latik ore lain lah Abu Bakar. Oh, hok terlebih tuo pado Usamah. Abu Bakar pun maroh. Bo bilo maroh, berdiri nyatok. Berdiri nyatok, nok murih. Ha, kepado Umar dan ketengoh dah. Ha, kepado Sayyidina Umar dan kepado ba'du Ansar. Setengoh daripado pembesar Ansar. Pah dah tu, wa qal. Dan katolah iyo, iyo Abu Bakar. Berkato nah, "Ya Umar." He Umar. Abu Bakar pun nok maroh Umar, pana-pana ni deh. Kawe wak ni kerano titoh Rasulullah, kerano Rasulullah nok latik Usamah. Rasulullah nok latik Usamah sebagai jadi ketuo tentera nok gi pado Abna. Mari pado Umar, Umar kato, waso kawe janguknyo latik seore yang tuo sikit daripado Usamah. Ha, hata wak gi kepado Abna, ha, sebagai tuo sikit pado Usamah. Mako Abu Bakar pun bakik bangun sat ni maroh, bakik duduk, bakik duduk, maroh ke Umar. Pana-pana dio ni, masuk capur. Wa qal, dan berkato Abu Bakar, "Ya Umar, he Umar." Deh. Ista'malahu. Memperamallah oleh aku, memperamallah akan dia. Aku memperamal akan dia. Deh. Asta'miluhu. Aku memperamal akan dia, akan ma zukir min imaratil jaisyi ataupun min tasyiri jaisyi Usamah ni tadi. He Umar, asta'miluhu, aku mengguna dan aku memakai, hu akan dia, akan ma zukir min tasyiri jaisyi Usamata ibni Zaidin. Jadi aku duk guno ni. Ha, awal-awal kijo aku selepah pado aku jadi khalifah, mako aku nok mempermudoh tentera Usamah ni untuk gi pado Abna, kerano perkaro ni ni duk terlekak maso Nabi, Nabi nok hata Usamah, Nabi gi wafak dulu. Sebab tu aku nok hata dio. Mako aku gunokan akan ini ni. Nah, asta'milu, aku mempergunokan akan dio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, Rasulullah akan Rasulullah. Ataupun kito baco gini, tak apo? Ista'malahu, memperguno akan dio. Baco ini apo sedak sikit? Baco fi'il madi, fi'il madi. Ista'malahu, memperguno akan dio akan ma zukir min tasyiri jaisyi Usamata. Mempergunokan, nok mempermudoh akan tentera Usamah ni Rasulullah, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. He Umar, masalah nok mempermudohkan tentera-tentera, deh, ha, tentera nok gi kepado Abna. Jaisyi, nah, Usamah gi pado Abna, yakni Rasulullah tu kanok, ini memperguno oleh Rasulullah. Ha, perhati molek, tagi kito suruh puak duk tido lake, suruh yo baco. Yo baco tak leh, kito nok lekuk palo yo. Deh. Ore duk baco, duk menero, duk rilek, duk hanyut kato mano tu. Deh. Ini memperguno oleh Rasulullah. Nok buleh baco ke yo seni puak ni. Kade kaluk kok tu, kaluk kok ni. Neh, nok buleh baco satu-satu majlis jalsah ni buke yo seni. Puak mu wak mai-mai, tak suko nah. Ista'malahu, memperguno akan dia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, sahabat kato, Abu Bakar kato, "Hei, Umar, hok aku wak ni ialah memperguno oleh Rasulullah. Ini pandange Rasulullah. Ini Rasulullah nok buat bilo maso mano? Maso dio hidup lagi aku wak ni, perkaro hok Rasulullah buat. Buke aku wak ngan gamo aku. Wa ta'muruni, dan menyuruhlah oleh engkau. Engkau suruh akan daku, hei Umar. Wa ta'muruni, engkau mentitoh dan engkau menyuruh akan daku." Menyuruh gapo? An a'zilahu, bahawasa aku mengasing, bahawasa aku mesembunyi, bahawasa aku melepaskan, hu akan dia, akan ma amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mung sat ni suruh aku pelepah. Suruh aku mempelucu daripado titahe Rasulullah. Bahkan masalah mempermudah akan tentera bagi Usama untuk gi kepada Abna, ini kerja Rasulullah pada masa Rasulullah belum wafat. Pah tu, mung duk mari suruh aku mengasingkan perkara tu, tokse wi ku buat. Suruh latihkan tentera yang lain dan laki-laki yang lain terlebih tua daripada Usama. Kok mano? Abu Bakar kato. Thumma kharaja, kemudian keluarlah iyo, iyo Abu Bakar radhiyallahu anhu, lepah pado iyo maroh ke Umar. Lepah pado iyo kato pado Umar, Abu Bakar pun keluar tubik. Ha, nok maroh doh, duduk diri, duduk diri. Thumma kharaja, kemudian keluar iyo, iyo Abu Bakar radhiyallahu anhu. Abu Bakar pun tubik mari. Ha, lepah pado mengepek, lepah pado merko, lepah pado maroh kepado Umar, pana-pana mu Umar ni, hok ku wak ni Rasulullah buat. Pah mu duk royak gitu gini, mu suruh aku asing, suruh ku tinggal lah bendo hok titah Rasulullah ni. Tubik Umar, nah, Abu Bakar pun. Wa syayya'a. Tubik daripado khemoh. Wa syayya'a, dan mentasyi' iyo Abu Bakar. Memberi semangatlah iyo, iyo Abu Bakar. Gitu mano? Wa syayya'a, mentasyi'lah iyo, iyo Abu Bakar, dan memberi semangatlah iyo, iyo Abu Bakar, al-jaisha, akan tentera hok yang dio nok latih gi pado Abna, memberi semangat mentasyi' Abu Bakar dengan tentera, binafsihi, dengan dirinyo, diri Abu Bakar. Ha, Abu Bakar pun bakik bangun, lepah pado tubik pado khemoh, maroh kepado Umar, "Eh Umar, mu suruh aku tinggal daripado titah Rasulullah. Bahkan masalah nok latihkan tentera Usamah gi pado Abna, ini kerjo Rasulullah. Hok ni Rasulullah wak kerjo. Hok ni Rasulullah mengguno, tapi mu suruh aku tinggalkan akan dio. Kok mano Umar?" Tubik mari, tasyi'kan tentera. Wi semangat pado tentera, masyiyan. Wa syayya'al jaisha, dan memberi semangat iyo, iyo Abu Bakar, al-jaisha, akan tentera, binafsihi, dengan dirinyo, diri Abi Bakrin. Hal keadaan Abu Bakar wi semangat pado tentera ni ni. Masyiyan, hala kaunihi masyiyan. Hal keadaan Abu Bakar saat ni tu berjale kaki. Tubik pado khemoh, lepah pado maroh pado Umar, mako tubik pado khemoh saat ni tu, wi semangat pado tentera, hal keadaan berjale kaki. Tak dok naik kudo dok. Wa Usamata. Dan keadaan masalah Usamah ni ni, rakiban. Wa Usamatu, dan bermula Usamah ni ni, rakiban. Hal keadaan Usamah ni ni, rakiban, naik kudo iyo, naik kenderaan iyo, iyo Usamah. Faqala lahu Usamatu. Jadi Abu Bakar tubik daripado mede, nah, mede ataupun tubik daripado tepak yang dio duk, tubik jale kaki, wi semangat pado tentera, hal keadaan berjale kaki, padahal Usamah tu duk naik atas kudo, duk di atas kudo. Mako kato Usamah, faqala lahu, mako katolah baginyo, bagi Abu Bakar, Usamatu, oleh Usamah. Ha, katolah Usamah bagi Abu Bakar, tena, "Ya khalifata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wahai pengganti, wahai pemimpin yang terganti iyo daripado Rasulillah." Abu Bakar tiko ni dio satu pemimpin hok ganti Rasulillah. Pasal molek. Ya khalifata, baco khalifata tu sebab ore panggil munada mudhaf. Doh ke? Munada tubik limo. Ado munada mudhaf baco denga mabniyun ala dhammi. Mano? Ya Zaidu, ya Umaru, ya rajulu. Ha, munada mudhaf ataupun munada nakirah maqsudah. Adapun munada mudhaf, hok ni nok baco nasab. Ya khalifata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wahai khalifah, yakni wahai pengganti daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, latarkabanna. Tengok molek. Sesungguh engkau itu nok mengkenderai, mu nok bawok kudo ke nah? Mu nok jadi qaid sendiri ke gano, hai Abu Bakar? Kato Usamah. Ha, deh. Au la anzalanna, ataupun sesungguh engkau itu nok turun dale mede pere sendiri ke lagu mano? Jadi napok-napok yo tu bangun diri, duk nyatok, tubik daripado khemoh, mako kecek bejale kaki, wi semangat pado tentera. Mako kato Usamah tiko ni duk atah kendera, duk atah kudo, kato pado Abu Bakar, "Hei Abu Bakar, tiko ni mu tu nok kendera sendiri ko, mu nok gi pere sendiri ko, ataupun mu nok turun dale mede pere sendiri?" Kato Usamah. Faqal, mako katolah iyo Abu Bakar. Perhati kisoh ni molek. Faqal, mako berkato iyo Abu Bakar, "Wallahi, demi Allah," katonyo Abu Bakar. "Wallahi, demi Allah, Ma nazaltu, aku tak dok nok turung dale mede pere. Aku tak dok nok pere kali. Wa ma wala rakibtu, dan aku tidak nak mengkenderakan akan kuda dale mede pere pun dok jugok. Wa ma alayya, dan barang yang adalah ke atas aku ni, kata Abu Bakar, an aghbira qadami, bahawasanya, ha, tidak gapo, barang yang ada di atas aku, bahawasa berkabut dan bahawasa bergelomok, qadami, oleh daun kakiku. Ni, tapak kaki Abu Bakar. Abu Bakar kata, Usamah kata, napok-napok mu nok pere diri Abu Bakar ni. Napok mu nok turun dale mede sendiri, dale medan sendiri, peperange ni. Ha, napoknyo bejale gi mari, gi mari, duk nyatok bangun diri. Maka Abu Bakar kata, hai dok, aku tak dok nok turun dale mede pere. Aku tak dok nok mengkenderakan kenderae, tak dok nok menungangkan kenderae dale mede pere. Tapinyo, aku nok wi gelomok di tapak kakiku ni. Ha, sebab puak mu nok gi pere, tapi aku pun nok masuk capu jugok. Nok wi tapak kakiku, daun kakiku ni, an aghbira qadami, bahawasa bercapuri dan bergelomok oleh daun kakiku ni, sa'atan, akan satu saat, yakni satu masa dan 1 je, fi sabilillah, ai li i'la'i dinillah, kerana nak meninggi kepada ugama Allah. Ha, deh. Yakni makna katonyo aku sakni tu masuk mari, duk bejale gi mari, wi semangat kepada tentera, kerana aku nok kepada balase Allah. Di dale masa ni, ni 1 saat, makna kata aku ada masuk capu tapak kakiku satu masa, kerana nak meninggi kepada ugama Allahu Taala. Serupa kita ni lah. Mu ngaji, ha ngaji. Ngaji dok? Oh, tak dok nak masuk. Tapi aku nok wi duk dale majlis ilmu. 1 saat, 1 je dale masa sehari, aku nok wi duk di dale majlis ilmu. Ha, serupa Abu Bakar, yo tak dok nok turun pere sendiri, nok wi pada Usamah bawak tentera, tapi nok wi capu jugok, nok wi gelomok jugok tapak kaki dio ni, oleh gapo? Oleh pasir dan debu untuk jale Allah Subhanahu Wa Taala. Nok wi masuk capu jugok. Kerana apa Abu Bakar kata lagi? Fa inna lil ghazi. Kerana sesungguh bahawasanya, Yusri, lil ghazi, bagi seorang yang berperang. Maka sesungguh sabit bagi seorang yang berperang, bi kulli khatwatin. Sanusi du kitab tu. Fa inna lil ghazi, maka sesungguh sabitlah bagi orang yang berperang ini, bi kulli khatwatin, dengan tiap-tiap lakoh, Anwar, dengan tiap-tiap lakoh, yakhtuha, yang berlakohlah ia, ia al-ghazi, ha, akan dia neh, akan khatwah. Tiap-tiap orang perang ni. Kerana sesungguh orang perang, maka dengan tiap-tiap lakoh yang dia lakoh akan dia akan khatwah. Dia lakoh so, dua. Supo puak kita lakoh ponok mai nok ngaji. Lakoh ponok mai nok semaye. Tiap-tiap lakoh kita, Tuhe wi 10 kebajike. Tuhe hapus 10 kejahate. Pah Tuhe akak 10 darjat, ke? Dale hadis ke? Kita duk pondok ataupun duk rumoh, nok mari sejik, nok semaye, maka tiap-tiap lakoh kita lakoh, Tuhe wi 10 kebajike. Tuhe wi 10 darjat. Pah tu Tuhe ampung 10 kejahate. Pah tu Tuhe akak 10 darjat. Wi 10 pahala, akak 10 darjat, hapus 10 dosa. Ha, supo ni, ore yang nok lakoh gi pere, setiap lakoh dia, ngan duo daun kaki dia, lakoh cah, cah, deh, gi untuk nok lakoh untuk nok gi pere. Tiap-tiap lakoh dia ni, sab'atu. Baca lah. Sab'u mi'ati hasanatin. Baca lah. Sab'u mi'ati hasanatin. Ialah 700 daripada kebaike. Makna setiap-tiap lakoh, Tuhe bui 700 daripada kebajike dan kebaike. 700 daripada kebaike ni, tuktabu lahu, yang ditulih oleh Allah dan ditulih oleh malaikat, lahu, baginyo, neh, bagi Al-Ghazi. Zaidi, bangun diri dah. Bangun diri, puak ngatuk dah. Fa inna lil ghazi, maka sabitlah bagi ore yang berpere dengan tiap-tiap lakoh, yang berlakohlah ia, ia al-ghazi, akan dia akan khatwah, 700 hasanatin tuktabu lahu, yang ditulihkan baginya, bagi al-ghazi. Makno kato ore lakoh nok gi pere, mako Tuhe sakni tu tulih bagi dio 700 daripado gapo? Daripado kebajike. Nah, wa 700 darajatin, dan 700 daripado darjat. Ha, kebajike tu Tuhe tando kato ore ni, yo wak kebajike 700 kebajike. Pah tu Tuhe tulih pulok, wa 700 darajatin, dan 700 daripado darjat. Apo darjat? Peringkat dio. Tuhe tulih 700 darjat. Turfa'u lahu, yang diangkatkan akan dio akan tujuh darjat, 700 darjat ni, lahu, baginyo, bagi al-ghazi. Ha, makno 700 kebajike bagi ore yang berlakoh nok gi pere, dan 700 daripado peringkat bagi ore hok nok gi pere, Tuhe akak wi ke dio. Wa sittu, baco sittu. Wa 600 sayyi'atin, dan 600 daripado kejahate. Ha, 600 kejahate, wa 600 sayyi'atin, dan 600 daripado fajri. 600 daripado kejahate, tumha, yang dihapuskan, ha, yang diampunkan, dimaafkan, lahu, anhu, daripadonyo, daripado al-ghazi. Ha, makno kato 600 kejahate Allah Taala hapuh daripadonyo. Pah tu, thumma wassahu huwa wa ashabuh. Kemudie mempese iyo, iyo Abu Bakar. Abu Bakar pun pese lah. Ha, Abu Bakar pun pese tiko, neh, royak pado Usamah sebagai jadi, nah, pemimpin daripado tentera ni, dio jadi qaid dale tentera ni Usamah. Dale-dale tu, mako, nah, Abu Bakar kato, sebab tulah aku nok bergelomok jugok tapok kakiku denge mede pere. Nok wi gelomok jugok, nok masuk campur jugok satu saat. Kerano apo? Kerano bagi ore pere tiap-tiap lakoh dio, Tuhe wi 700 kebajike dan 700 darjat Tuhe angkat wi ke dio. Pah tu Tuhe hapuhkan daripadonyo 600 daripado kejahate. Hok tu ko perlu sangatnyo. Lepah pado tu, nah, Abu Bakar pun pese. Thumma, kemudie, kemudie ke? Ai ba'da qaulihi. Selepah pado berkato Abu Bakar, "Wallahi ma nazaltu wala rakibtu" ni. Ha, Abu Bakar dah nah. Wassahu, pesang iyo, tausiah iyo, iyo Abu Bakar. Hu, akan dio, akan sapo dio? Akan Usamah. Huwa, iyo, iyo Usamah. Wa ashabahu, dan sahabatnyo, sahabat bagi dia, sahabat bagi Usamah. Taule-taule gi sekali pado Usamah, mako Abu Bakar pun pese. Mako ketiko ni Abu Bakar khalifatu Rasulillah. Faqal, mako berkato iyo Abu Bakar, tak nak weh. La takhunu, wa la taghdaru, wa la taghullu, wa la tumaththilu, wa la taqtulu tiflan, wa la syaikhan kabira. Kati mola ni. Tengok weh. Nero lek belake tu. Loh, lake mak weng. Abu Bakar pun kato nak, la takhunu. Jangan khianatlah oleh kamu, hi Usamah, dan pulok sahabat-sahabat dan kawe-kawe hok gi kali ngan Usamah. Kamu jangan khianat. Wala taghdaru, dan jangan kamu tu menipu. Kamu jangan menipu. Ha, deh. Wala taghullu, dan kamu jangan menipu, dan kamu jangan gapo lagi? Ha, buat tak baik lah. Taghullu ni makna menipu jugok. Kamu jangan menipu, kamu jangan khianati, kamu jangan jadi karu, jadi karuk, gitu. La takhunu, jangan mengkhianati kamu, jangan menipu kamu, jangan karuk lah oleh kamu, zalim kamu. Wala tumathilu, dan jangan wak perbandingan-perbandingan gitu gini, jangan. Wala taqtulu, dan jangan kamu tu bunuh. Ni Abu Bakar pese. Hok Nabi royaknyo, jangan dale mede pere, jangan bunuh tiflan, budok haluh. Ha, dale mede pere yo ado konun dio. Yo ado gapo ore panggil? Yo ado caro yo. Yo ado gapo ngan unde-unde yo dale pere. Mung jangan bunuh budok haluh nah. Apabilo mung bunuh budok haluh, mako dale pere tu tak dok rahmat, dale pere tu tak dok pertolongan nusrah daripado Allah. Wala syaikhan kabira, dan kamu jangan bunuh ore tuo. Ha, dale mede pere, jangan bunuh budok haluh. Pah tu jangan bunuh ore tuo, pah tu jangan bunuh ore tino. Ha, kalu misalnyo mede pere kito pere sikit gi ke, Mako dale mede pere tu betapur doh, bede bom, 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 ataupun tengah aka, ataupun tengah rata doh, bom, bom. Neh, hok jate buleh kito bede. Hok tuo jange kito bede. Budok haluh jange kito bede. Ore tino jange kito bede. Ini ore panggil konung dan pulo caro-caro unde-unde di dale mede peperange. Jange bunuh budok haluh, jange bunuh ore tuo, jange bunuh ore tino. Pah hospital kito tak leh wak kenak. Hospital hok demo lah. Misalnyo kito mari pere sepole jale ni, kito kenak hospital tak leh. Itu saloh dale, neh, unde-unde dunio dan unde-unde hok syarok. Neh, tu sekat tu dulu. ولا تعزقوا نخلا ولا تحرقوه ولا تقطعوا شجرة مثمرة. Sekat tu dulu kamadi kato, wallahu a'lam.